hafi mu bihugu byose bigize isi. Gusangira ni kimwe mu bimenyetso bituma ubucuti buramba kandi bugakomera, haba gusangira ibiribwa ndetse n'icyo kunywa. Ariko igitangaje ni ukumva benshi bavuga ko babuze aho bagurira ibyo kunywa basangira n'inshuti zabo. Amazon Liquor Store iri ni iduka wasangamo ibyo kunywa by'amoko yose, wasangira n'inshuti zawe kandi wacyuza ubukwe bwawe. Mu Amazon Liquor Store tugufitiye ibyo kunywa by'amoko yose, haba ibyoroshye ndetse n'ibihiye kandi bijyanye n'ubushobozi bwa buri wese. Amazon Liquor Store iri ni iduka riherereye mu mujyi wa Gisenyi, hepfo gato ya sitasiyo y'umujyi wa Gisenyi, aho benshi bakunda kwita kuri sitasiyo Mereza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 078 22 569 956. Amazon Liquor Store, umukiriya ni umwami.